Psalms number 143. Ipuroi, aigi haijaba tabiyu. Aingonda minungsi utpinaba aigi haijaba tabiyu. Ibungo nahaki thajaba chetpa amasung dharma senbada aibu kanbinaba lakpiyu. Ibungo nahaki nanaibu wayalda purakanu. Maramdi ahingba kana amata ibungo nahaki mangda dharma senba leite. Yeknaba singna aigi tungda tanai. Mahangna aibu leimaida nahalli. Mamangda shikraba makoige manana mahakna aibu amambada lehalli. Aduna aigi thawai aigi nungda sokthaduna lei. Aigi nungda leiriba aigi thawai pukning hanthaduna lei. Mamangaida haukiba numitsing aina ningsingi. Ibungo nahaki thabaksing aina nainaduna lei. Amasung ibungo nahaki khutna tawkibasing wakhal tawi. Aina aigi khut ibungoda tingthoi. Laikrak chatlaba laimaigumna aina ibungobu khaurangi. Ipuroi, aigi pakhum yamna thuna pibiyu. Aigi thawai thagadawre. Aingondagi ibungo nahaki maithong laukhat piganu. Natrabadi, asibagi komda chatpa makhoiga ay manaragani. Ayuk anganbana, aingonda ibungo nahaki lengdaba nungsibagi wahai puraksanu. Maramdi aina ibungo nangonda aigi thajaba thamjare. Aina chatkadaba lambi adu aingonda utpiyu. Maramdi aina aigi punsi ibungo nangonda sinare. Ipuroi, aigi yeknabadagi aibu kanbiyu. Maramdi aina ibungoda ai isabu latsare. Ibungo, nahaki aningba taunaba aibu tambiyu. Maramdi ibungo nahak aigi mapu ibungoni. Ibungo nahaki afaba thawaina aibu laitem manabada chingbiyu. Ipuroi, ibungo nahaki mingi maramgidamak aigi punsi ngak senduna thambiyu. Ibungo nahaki dharma senbada aibu awabadagi kanbiyu. Ibungo, nahaki lengdraba nungsibada aigi yeknabasing tuminnal hellu. Aigi yeknaba apumba tumna manghallu. Maramdi aihak ibungo nahaki nanaini.